Luar biasanya. Tambah enak. Ini mah kagak seberapa. Biasanya nyak masakin buat para pejabat. Nyak, tapi kok ayamnya kecil banget deh. Perasaan Babe tadi motong yang paling montok ayamnya. Nyak potong kecil-kecil, Be. Masakannya kayak masakan di restoran. Emang beli di restoran. Ita suka ngada-ngada deh. Kan belinya sama Ita. Ita besok kagak usah ikut nyak ke restoran lagi ya. Oh gitu? Ita kagak bisa jaga rahasia. Cukup. No restoran, no jalan-jalan sama nyak. Babe udah selesai nih makannya nih.